Ar lan afon Hafren ger Trefaldwyn, cafwyd un o'r cyfarfodydd pwysicaf yn hanes Cymru'r Oesoedd Canol. Yma y daeth Llywelyn ap Gruffydd, Llywelyn ein Llyw Olaf, i gytuno telera heddwch efo'r brenin Harri'r Trydydd. Fel mae'r cenedloedd unedig yn ceisio cymodi heddiw, bydd rhaid cael cenad heddwch yn yr achos yma hefyd. Mae'n arwydd o bwysigrwydd y cyfarfod yma i fod wedi cael ei drefnu gan y Cardinal Otto Buono, cynrychiolydd y Pab ym Mhrydain. Gwyddom fod lladd Llywelyn yn 1282 wedi cau pennod yn hanes Cymru, ond cafodd Llywelyn yrfa wleidyddol ryfeddol. Ar ei anterth, roedd o'n ben ar dros 3/4 o diroedd Cymru, ac roedd cytundeb Trefaldwyn yn goron ar ei yrfa. Doedd neb erioed o'r blaen wedi cael ei alw'n Dywysog Cymru gan Frenin Lloegr. Llywelyn oedd y tywysog cyntaf a'r ola i gael ei gydnabod yn Dywysog Cymru gan Goron Lloegr. Yn anffodus, digon byr oedd ei dyrnasiad. Cafodd ei orchfygu gan Edward y cyntaf a daeth traddodiad hir o frenhiniaeth Gymreig i ben. Ond dau Edward yn unig oedd yn gyfrifol am ei gwymp, neu'r agweddau hynny ar gymeriad Llywelyn a'i helpodd i godi i'w safle yn y lle cyntaf, ei agwedd awdurdodol, ei falchder a'i ymwybyddiaeth o'i statws fel tywysog. Ar farwolaeth Llywelyn Fawr yn 1240 ac yntau heb etifedd, doedd gan Cymru ddim arweinydd, ond ôl un ffynonell o'r Oesoedd Canol, roedd Cymru wedi ei darostwng yn llwyr. Ond o fewn 10 mlynedd, roedd arweinydd newydd wedi codi. Wyr i Llywelyn Fawr, Llywelyn ap Gruffydd, Llywelyn ein Llyw Olaf. Roedd o'n fab i'r Gruffydd ddisgynnodd o dŵr Llundain tra'n ceisio dianc. Cafodd ei eni tua 1225. Priododd Elinor de Montfort, nith i'r brenin, a cawson nhw un ferch, Gwenllian. Dydodd un chroniclwr o Sais fod y Cymru wedi dilyn Llywelyn, pe bai nhw wedi cael eu clymu ato fo gyda efo glud. Be mae Llywelyn ddim yn sylweddoli yw, unwaith mae Harri'r Trydydd yn marw, a mae fab oedd wedi bod ar y groesgad Edward y cyntaf yn dod nôl i'w deyrnas, bod e'n gwynebu teyrn llawer iawn mwy penderfynol, mwy pwerus. Ac Edward wrth gwrs orchfygodd. Ond cyn hynny, bydd Llywelyn yn brwydro'n erbyn tad Edward, Harri'r Trydydd, am 20 mlynedd. Daeth y brwydro i ben pan arwyddwyd cytundeb Trefaldwyn yn Rhyd Chwima yn 1267. Roedd y brenin yn rhoi Cymru fel tywysogaeth i Llywelyn a'i etifeddion, ac yn caniatáu iddyn nhw alw eu hunain yn Dywysogion Cymru. Hefyd, roedd yn rhaid i weddill y tywysogion Cymreig roi gwrogaeth i Llywelyn. Roedd yn rhaid iddyn nhw gydnabod yn ffurfiol awdurdod y tywysog drostyn nhw. Llywelyn oedd eu penarglwydd, a Brenin Lloegr yn benarglwydd ar Llywelyn. Nawr roedd hwn yn golygu bod e wedi sicrhau y cytundeb terfynol. Roedd Llywelyn ap Iorwerth serch ei holl ymdrech wedi methu i sicrhau. Fe gydnabyddwyd safle Llywelyn fel Tywysog Cymru a'r hawl i arfer y teitl hwnnw. Roedd pwyslais y brenin drwy gydol y blynyddoedd wedi bod ar y ffaith mae'r brenin a fe yn unig oedd a hawl awdwrogaeth Tywysogion Cymru. Nawr mae'r rhod wedi troi a mae'r brenin yn ildio'r awdwrogaeth hon i Llywelyn. Roedd pethau'n wahanol iawn 20 mlynedd ynghynt. Bryd hynny, danfonodd Harri'r Trydydd fyddin nerthol iddi ganwy. Gan fod Gwynedd wedi bod dan yr ordd ers rhai blynyddoedd, bu'n rhaid i Llywelyn a'i frawd hun Owain dderbyn telera llym y brenin.
Roedd rhaid I Llywelyn ac Owain roi 4 cantref y berfeddwlad i'r goron. Rhannu Gwynedd uwch conwyr rhyngddyn nhw, ac addo rhoi 1000 o filwyr i'r brenin. O ganlyniad, roedd Gwynedd yn wanach nag oedd hi ers 100 mlynedd, yn ddim cryfach mewn gwirionedd nag unrhyw arglwyddiaeth gyffredin yn Lloegr. A dyna oedd bwriad y brenin Harry, trawsnewid statws yr hen deyrnasoedd Cymreig i fod yn ddim mwy na mân arglwyddiaethau teyrnas Lloegr. Roedd y cytundeb yma yn nodi i safbwynt ym mherthynas Tywysogion Gwynedd efo brenin Lloegr yn y 10 ganrif ar 10. Roedd hyn yn drychineb achos be oedd y brenin yn ei wneud mewn gwirionedd oedd trin Gwynedd fel arglwyddiaeth, darn o dir, yn hytrach nag fel tiriogaeth yr oedd iddi hawliau brenhinol o gwbl. A thrin y brodyr, nid fel pobl oedd ag awdurdod brenhinol gynnyn nhw, ond fel arglwyddi'n unig. Roedd hyn yn ei diraddio nhw ac yn diraddio statws Gwynedd hefyd. Ond wrth gwrs roedd Llywelyn a gweledigaeth ganddo fo eisoes dwi'n meddwl, a doedd o ddim yn gweld pam y dylai fo, a deud y gwir, rannu Gwynedd hefo neb. I Llywelyn rhwystra i gael gwarad arnyn nhw o ddifrodyr. Mewn brwydr fawr ym Mryn Derwyn, uwch ben Clynog Fawr ger y ffin rhwng Arfon ac Efionydd, mi drechodd Llywelyn ei 2 frawd, Owain a Dafydd. Mi gafodd y brawd hynaf, Owain, i garcharu am 20 mlynedd yng Nghastell Dolbadarn, ond cafodd Dafydd ei ryddhau gan Llywelyn. Penderfyniad arwydd o cael maes o law. Llywelyn a'n Llyw Olaf, ni wedi darllen y barddoniaeth, cyfle ardderchog i gael rhyw olygfa o'i bywyd e. A gweld y sensitifrwydd yn ogystal â'r cryfder a'r bywyd oedd ganddo. Mae'r artist Ifor Davies newydd ddechrau cynllunio ei bortread o Llywelyn ein Llyw Olaf. Falle bo'r goron rhy syml, rhy cyffredin, wedi'n ceisio ymuno'r pen gyda'r ddraig a'r mynydd. A fel ta'r ddraig yn sibrwd yn ei gliste bron. Ac beth wi am wneud gyda hwn yw i ddodiau ar y gynfas hyn. Papur yw hwn wedi glido ar gynfas a wedyn wedi rhico, wedi torri gyda chyllell. Yn deg big i'r amseroedd yna yng Nghymru. Yr cwbl wedi torri a chwalu yn afnadwy. Ar ôl sicrhau ei afal ar wynedd gyfan, ailgydiodd Llywelyn ym mholisi ei daid, Llywelyn Fawr, o ehangu y tu hwnt i ffiniau dywysogaeth a cheisio arwain y Gymru Gymreig gyfan. Erbyn hyn, heblaw am gryffydd ap Gwenwynwyn ym Mhywys, roedd y rhan fwyaf o'r tywysogion ar arglwyddi Cymreig eraill yn cefnogi Llywelyn. Ond oedd y tywysog ddim yn fodlon ar arwain cyngrau'r filwrol yn unig. Ei fwriad rwan oedd arwain clymblaid wleidyddol o arglwyddi a thywysogion. Erbyn 1257, roedd Llywelyn wedi cyrraedd y man roedd i dad cu wedi gyrraedd erbyn 1216. Roedd yn ben ar gyngrau'r milwrol cryf, ond dechrau pethau oedd hyn o ran Llywelyn ap Gruffydd. O ganlyniad cafodd cynulliad ei gynnal, ble tyngodd holl arglwyddi Cymru lw o ffyddlondeb i Llywelyn. Tua'r un pryd, mi aeth o a gweddill yr arglwyddi Cymreig ati arwyddo cytundeb hefo arglwyddi'r Alban. Mae'n arwydd o cael bod Llywelyn wedi galw ei hun yn Dywysog Cymru yn y cytundeb. Y tro cyntaf iddo ddefnyddio'r teitl mewn dogfen swyddogol. Penbleth Llywelyn yn awr, fel penbleth y Llywelyn fawr ynghynt, oedd cael Frenin Lloegr i gydnabod y sefyllfa roedd wedi ei chreu yng Nghymru. Ond oedd gan y brenin ddim amser i boeni am Llywelyn yn ystod y cyfnod yma.
Roedd barwniad Lloegr yn creu trafferthion mawr iddo, wrth iddyn nhw geisio ffrwyno grym Harry a chipio mwy o bwera iddyn nhw eu hunain. Y mae Llywelyn yn ddeheig iawn yn neud defnydd o wyndid y brenin a Harry'r trydydd, o rhaniadau yn Lloegr, a o wyndid y ffaith bod yr arglwyddi Normanaidd yng Nghymru ddim a digon o rym os nag oedd brenin Lloegr yn eu cefnogi nhw. Ond yn sgil marwolaeth Simon de Montfort arweinydd y barwniaid mewn brwydr yn Evesham ym 1265, llwyddodd Harry a dennill ei rym yn llawn. Ar ôl cael gwarad ar un broblem, roedd Harry yn gallu canolbwyntio ar ddatrys ei broblem Gymreig. Roedd yr amgylchiadau'n ffafriol felly ar gyfer cytundeb cynhwysfawr efo Llywelyn. Rhan o ymdrechion Harry i gael heddwch a sefydlogrwydd ar ôl rhyfeloedd y barwniaid yn Lloegr oedd y trafodaetha hefo Llywelyn yn y cyfnod yma. Arweiniodd hyn at un o gytundebau pwysicaf o'r oesoedd canol, cytundeb Trefaldwyn. Trwy gytundeb Trefaldwyn, llwyddodd Llywelyn i wireddu breuddwyd ei daid Llywelyn Fawr, cael ei gydnabod yn Dywysog Cymru. Ond roedd y pris roedd rhaid ei dalu'n uchel iawn, yn llythrenol felly, miliynau o bunnoedd yn arian heddiw. I dalu am gytundeb Trefaldwyn, roedd Llywodraeth Llywelyn yn ormesol tu hwnt, a hynny marn y rhai oedd yn gorfod talu'r pris, trigolion Gwynedd eu hunain. Mewn gytundeb Trefaldwyn, roedd Llywelyn wedi cytuno i dalu swm anferthol o arian bob blwyddyn i Harry'r trydydd, sef 5,000 ar 20 marc, rhyw 1,666 o bunnoedd, o tua 8 gwaith yn fwy nag incwm blynyddol Llywelyn. Roedd hwn yn faich ariannol sylweddol a dioddefodd trigolion Gwynedd yn fawr wrth i Llywelyn geisio talu ei ddyledion. Prawf y hyn ydy cyfarfod gafodd ei gynnal yn haf 1283 efo Llywelyn yn ei fedd yng Nghwm Nantcol uwchben Harlech. Daeth cynrychiolwyr holl gymunedau Gwynedd at ei gilydd i gyflwyno rhestr o gwynion am ei tywysog diweddar. Iddyn nhw efallai orliwio pethau mwyn plesio swyddogion Edward y Cyntaf, roedd yr rhestr o gyhoeddiadau yn erbyn Llywelyn yn unfaith. Fel mae pobl yn cwyno am drethu heddiw, roedd trigolion Gwynedd yn yr oesoedd canol yn dweud bod biwrocratiaeth Llywelyn wedi bod yn llethol ar ôl iddo benodi degau o swyddogion lleol i hwyluso'r gwaith o gasglu trethu, rhenti a dirwyon. Roedd pobl yn cwyno nad oedd yr un tywysog na brenin yn y gorffennol wedi achosi'r fath niwed i'r gymuned. Ond roedd rheswm pwysig pan fod Llywelyn mor galed ar bobl Gwynedd. Ar y dywysogaeth honno, roedd y rhan fwyaf o'r baich ariannol o gynnal gweddill ei diroedd y tu hwnt i Wynedd yn disgyn. Ymhlith y datblygiadau mwy o cynhyrfus oedd y defnydd cynyddol o arian yn y cyfnod hyn. Dyn ni'n gwybod am drethu'n cael ei codi, am dolle, trefi megis Llanfaes a Phwllheli a Nefyn. Roedd yna dolle'n cael ei codi yn y marchnadoedd, roedd yna ffeiriau'n cael ei cynnal, roedd yna drethu ar y masnachwyr yn dod yna, ac roedd yna doll ar y fferi enghraifft yn croesi Afon Menai. Hefyd roedd yna hen daliadau oedd wedi cael ei gwneud yn draddodiadol mewn nwyddau, mewn gwartheg ac mewn bwydydd. Mae'r nifer o'r ein yn cael ei cymudo i daliadau arian. Roedd cytundeb Trefaldwyn wedi gosod baich ariannol go sylweddol ar Llywelyn, 4,000 i'w talu yn y flwyddyn gyntaf a 2,000 y flwyddyn wedyn. Roedd y bobl yn cwyno fod y taliadau hyn wedi bod yn faich trwm iawn arnyn nhw. Ac mae'r cwestiwn yn codi wedyn ni, a oedd Llywelyn yn penderfynu peidio talu'r symiau pan oedd y berthynas rhwngddo ef ac Edward y Cyntaf yn gweithygu, a oedd e'n penderfynu peidio talu'r symiau hyn, neu oedd e'n methu talu nhw, bod y faich yn drwm iawn a bod e'n cael yn hawster i ddod o hyd yr arian. Mae'n anodd gwybod yn union beth oedd incwm Llywelyn, ond mae'n debyg i fod yn derbyn tua 3,500 o bunna ar flwyddyn, sef tua 1,500,000 o bunna erbyn heddiw.
Roedd economi Gwynedd yn yr Oesoedd Canol yn dal i ddibynnu ar gynnyrch y tir yn bennaf, a dim ond trwy wthio ei hawliau fel arglwydd i'r eithaf roedd modd i Llywelyn droi adnoddau Gwynedd yn incwm ar gyfer ei uchelgais wleidyddol. Ac roedd cryn alw ar adnoddau Llywelyn. Wyddwn ni ddim beth oedd ei gostau gweinyddol, ond roedd rhaid cynnal a chadw adeiladau cyfres o lysoedd fel y llys yma yn Abergwyngregin, lle by'r archeolegydd Neil Johnston yn tyllu. Be ddech chi ddarganfod pan oeddech chi'n tyllu yn y safle yma? Wel, wrth gwrs, da ni ar ymyl y castell yma, castell o'r canol oesoedd, chwilio amdan olion o'r un cyfnod, olion yn cysylltiedig efo'r Tywysogion. A dod o hyd i neuadd nathon ni, un o'r prif adeiladau o'r canol oesoedd. Pa fath o raddfa fyddai'r neuadd yma? Be fysa fewn yna fo? Wel, yn y canol oesoedd, oedden nhw'n galw'r adeilad yma y tŷ hir am y hynny, wrth gwrs, oherwydd nad yma oedd y adeilad mwyaf yn yr ardal. Da chi'n sôn amdan adeilad hir, adeilad yn gorad i'r to, tân ar y llawr, felly yr arglwydd a'r pobl pwysica'n eistedd ar un pen i'r adeilad pawb arall. Lle cyhoeddus iawn, wrth gwrs, dyna lle oedd y bywyd y llys i gyd yn y neuadd. Wedyn pa mor bwysig oedd Abergwyngregin yn benodol? O tystiolaeth hanesyddol, mi wedyn ni ddweud bod nifer o'r teulu brenhinol yr Tywysogion wedi marw yma. Mi oedd Dafydd ap Llywelyn wedi marw yma, mi oedd Siwan wedi marw yma. Ond dy hynny'n yn arwydd o cad bod o'n pwysicach na'r gweddill, jyst ella cyd-digwyddiad. Yn sicr yn meddyliau ni fel Cymru, mae yna pwysigrwydd wedi cael ei gosod ar llys yn Abergwyngregin. Roedd cynnal cyfres o lysoedd fel hyn yn gostus iawn. Un o'r ychydig bethau da ddwedodd pobl Gwynedd am ei cyn-dywysog ar ei farwolaeth, oedd ei fod yn rhoi 60 swll sy'n werth 1000 o bunnau heddiw i bob aelod o'i osgordd bob blwyddyn. Hefyd, bob Nadolig roedd yn dilladu 120 o ddynion. At hynny, roedd angen cynnal a chadw'r cestyll a gododd ei daid Llywelyn ap Iorwerth. Cestyll fel Criciath, Dolbadarn, Dolwyddelan a Chastell y Bera. Heb sôn am y cestyll newydd gododd Llywelyn ei hun, fel Dol Forwyn ac Ewlo. Mi ddaru Llywelyn ap Gruffydd i ehangu nhw. Sôn am extensions ar dŷ, wel oedd o'n gwneud hyn efo cestyll, ac yn gwneud iddyn nhw edrych yn llawer iawn gwell. Rwan ta, oedd hyn i gyd yn gost enfawr. Ac roedd y gost honno yn disgyn ar sgwydda Gwynedd. A dyna un o'r problemau. O pobl Gwynedd yn dechrau dweud, pam da ni'n talu gymaint? Be sydd yno fo i ni? Ar ben hyn, mi fethodd y cyneuaf 2 flynedd yn olynol gan ei gwneud hi'n fwy anodd fyth i Llywelyn godi arian. Erbyn hyn felly, roedd o'n methu talu'r dyledion anfarth oedd wedi codi o gynlyniad i gytundeb Trefaldwyn. Rwan, mae hynny'n awgrymu, mae rhesymau economaidd yn benna oedd y tu ôl i wrthod talu am y gytundeb ar y cychwyn, nad oedd Llywelyn ddim yn gallu. Wrth gwrs yn ddiweddarach, mi drodd y gwrthodiad yma yn fater o egwyddor, a mater gwahanol oedd hynny. Doedd Llywelyn ddim yn gallu codi trethi y tu allan i Wynedd. Does na ddim syndod felly fod ei bolisi o greu uned wleidyddol newydd, sef Tywysogaeth Cymru, wedi creu drwg deimlad mawr. Roedd o wedi gorfod gwasgu'n galed ar drigolion Gwynedd am incwm. Cymaint oedd ei ddyledion, fel ei fod wedi penderfynu pwyso'r esgobion Bangor a Llanelwy hyd yn oed am arian i geisio datrys ei broblemau. Mae'n amlwg bod Llywelyn oedd yn ceisio gwasgu cymaint o adnoddau phosib allan o'i diroedd yn trio cael hawliau newydd allan o diroedd yr esgobion. Am gyfnod, roedd na dipyn o densiwn, dwi'n meddwl, oherwydd y ffaith bod Llywelyn am ymestyn i hawliau dros diroedd yr esgobeithau yng Ngogledd Cymru. Ond roedd hi'n anodd cadw'r esgobion yn deyrngar,
gan ei bod nhw'n ffyddlon i archesgob Caer Gaint. A doedd hi ddim yn hawdd cynnal teyrngarwch yr uchelwyr chwaith. Doedd Llywelyn ddim yn gallu fforddio rhoi tiroedd yn wobr iddyn nhw, fel roedd ei daid Llywelyn fawr wedi ei wneud. Yn y cyfnod yma, roedd angen pob darn o dir posib ei hun i dalu ei ddyledion. Fod Llywelyn wedi cyflawni uchelgais deuluol a chael ei gydnabod fel Tywysog Cymru, ymhen degawd roedd y dywysogaeth newydd yn deilchion. Ddeng mlynedd ar ôl cytundeb Trefaldwyn, ym 1277, roedd Llywelyn yn dal i gael ei adnabod fel Tywysog Cymru, ond erbyn hynny roedd wedi cael ei gyfyngu i Wynedd Uwch Conwyn unig. Y rheswm uniongyrchol am hynny oedd Edward y Cyntaf, a ddaeth yn Frenin Lloegr ar farwolaeth ei dad, Harri'r Trydydd. Y berthynas rhwng Llywelyn ac Edward sy'n esbonio pam fod oes y dywysogaeth a gafodd ei chreu gan Llywelyn ym 1267 wedi bod mor fyr. Ar y llaw arall, mae'n bosibl na fyddai'r berthynas efo Edward wedi chwalu'n llwyr, ond i bai fod ei frodyr ei hun, Owain, Dafydd a Rhodri, ynghyd â nifer o Gymru blaenllaw eraill, mor wrthwynebus i bolisïau Llywelyn. Rhodri oedd ei ienga o'r 4 brodyr. Yn amffodus iddo fo, mae'n treulio lot o yrfa cynnar mewn carchar, yn enwedig yng Nghaer am ryw 15 mlynedd. Ar ôl hynna, mae brodyr hyn o'n meddwl does gennym fo ddim hawl fel petai i cael y tir i gael bod yn Tywysog Gwynedd. Ac yn y diwedd, mae Edward y Cyntaf a Llywelyn a Rhodri yn dod i ryw gytundeb. Mae'n mabwysiadu rhyw hanner teitl Roderick Fitzgriffin, sy'n awgrymu bod e'n gwbl barod i gael ei dreflyncu mewn i'r drefn Saesnig, a mae Rhodri'n optio mas. Yn y byd sydd ohoni, dichon mae fe gath y bywyd mwyaf heddychlon. Fel y brawd fenga, ychydig iawn o rym oedd gan Rhodri, ond wrth gefnogi Edward, cafodd ei urddo'n farchog ganddo a derbyn tiroedd helaeth yn Lloegr. Roedd un o'r rhoddion tir hynny yn Tatsfield yn Surrey. Wedi ei leoli ger traffordd yr M25 ar ochr ddeheuol Llundain, mae Tatsfield yn bentre hollol Saesnig. Ond yn ystod yr oesoedd canol, roedd na lys Cymreig yn Tatsfield. Yn y pentra yma, roedd Rhodri brawd fengaf Llywelyn yn byw, a cyntaf wedi dewis peidio a chefnogi ei frawd. Roedd cartref Rhodri wedi ei leoli yn y cae yma, ac mae gwaith archeolegol wedi darganfod olion y tŷ. Waith ni gychwyn efo twll o fan hyn, jyst i weld lle mae cefn y ffos o fan hyn, a wedyn dwi'n meddwl awn ni draw a rhoi twll pen pella. Cos dwi'n meddwl bod yna rhywbeth draw yn fanna, a hwnna ydy'r peth gorau dwi'n meddwl. A waith ni gychwyn efo fan. Mae'r safle bellach ar dir fferm ar gyrion y pentref, drws nesau'r eglwys, ble'n draddodiadol safau plaster arglwydd. Roedd llun o'r awyr wedi awgrymu fod rhywbeth yn y cae. Y dasg bellach oedd ei ddarganfod. Be da ni'n trio wneud ar y funud ydy, da ni'n gwybod fod y safle rôl am fan hyn. Peth pwysig rwan ydy, wneud tylla bach prawf, metr wrth metr sgwar, mynd lawr a gweld os oes na archeoleg. Os oes na ddim byd, na ni jyst gael o lawr a rhoi twll bach prawf ar y sŵr arall, neu rystio'n iawn. Na ni agor o'n fwyach, cario ymlaen. Ar ôl mesur y tir ac agor sawl twll arall, cyn bo hir roedd yr archeolegwyr wedi darganfod olion wal. Da ni'n credu mae hwn ydy wal gefn y tŷ. Fe da ni'n weld jyst tu allan i wal gefn y tŷ ydy wyneb sy'n lot fwy calad na fan hyn. Mae hwnna'n neud i ni feddwl mae iard gefn y tŷ ydy hwn, a mae'r iard yma ar ben y clai naturiol. Yn ystod y cloddio, cafwyd hyd i grochenwaith a theils to o'r oesoedd canol.
A dros y blynyddoedd, mae arbenigwyr gyda pheiriannau darganfod metal wedi dod o hyd i greiriau o'r un cyfnod ar y safle. Un o'r darganfyddiadau mwyaf hynod oedd yr addurn cyfrwy ceffyl yma ac arno'r llew o arfbais Tywysogion Gwynedd. Mae'r tŷ yn Tatsfield yn cael ei dylanwadu gen y Saeson ac hefyd gen y Cymru. Fe welwn ni bron ydy llys Gymraeg yn Lloegr. Mae o'n tŷ eitha crand, digon crand i Tywysog Cymru. Di Rhodri ddim yn gallu prynu a meddiannu lot o dir mewn un lle, gan pawb yn gwybod mae Tywysog Cymru dylse efo fod. Felly mae'n prynu stadoedd o gwmpas Lloegr. Mae'n debygol fod wedi dewis prynu Tatsfield yn sgil digwyddiadau colled i diro yn Gogledd Cymru. Ac yn wir, dal i'w weld heddiw mae yna enwa Cymraeg yn pentre Tatsfield, yn enwedig maes mawr. Mae hwnna dal yna a mae dal yn cael ei defnyddio gen y bobl lleol. Ond tra roedd Rhodri'n byw yn Surrey, roedd Llywelyn yn parhau i frwydro'n llwyddiannus yng Nghymru. Mae'n ymdrech i fod yn dywysog ar ei wlad. Efo'i frodyr unai yn y carchar neu'n fodlon peidio gymryd yng ngwleidyddiaeth Cymru, roedd ymgyrchoedd Llywelyn wedi lledu awdurdod dros rannau helaeth o ganolbarth Cymru. Roedd o'n barod i gadarnhau'r awdurdod hwnnw a'i ehangu. Felly trodd Llywelyn i olygon tua'r De-ddwyrain a bygwth ardal Senghennydd a Chaerffili. O ganlyniad, dechreuodd Gilbert de Clare, arglwydd Morgannwg, adeiladu castell mawr yng Nghaerffili mwyn amddiffyn ei arglwyddiaeth rhag bygythiad Llywelyn. Mae'r ffaith fod Caerffili yn gastell mor rymus yn awgrymu cymaint o bygythiad oedd Llywelyn. Erbyn bod Llywelyn yn sicrhau iddo'i hunan y teitl o Dywysog Cymru yn amlwg yn gwthio i lawr i'r gwystadedd Morgannwg, os edrychwch chi ar Gastell Caerffili, gyda'r castell mwyaf godwyd eriod yn Ewrop. Pam mae yna? Oherwydd bod arglwyddi Caerdydd y Morgannwg yn ofan apel Llywelyn i bobl Gogledd Morgannwg. Felly maen nhw'n codi'r castell amlwg. Mae'n amlwg bod e'n gwthio lawr, mynd i amgau fel petai yr holl arglwyddiaethau'r mers trwy dod lawr dwyren Cymru. Dinistriodd Llywelyn y castell flwyddyn ar ôl i'r gwaith adeiladu ddechrau, ond roedd yn rhaid iddo gilio nôl o'r ardal 2 flynedd yn ddiweddarach. Ond ymhellach i'r gogledd dangosodd Llywelyn ei fwriad o dynhau ei afal ar ardal Cedewain, trwy adeiladu castell newydd uwch ben Dyffryn Hafren yn Nôl Forwyn, dim ond 4 milltir o'r castell brenhinol yn Nhrefaldwyn. Wrth godi'r castell yma, roedd Llywelyn yn bygwth awdurdod y brenin ag arglwyddi'r mers yn uniongyrchol. Fe orchmynwyd Llywelyn yn enw'r brenin i beidio yn mynd rhagddo a chwrdd castell hwn. A mae'n gwrthod. Ac mae'n byr debyg fod Llywelyn am godi caer go sylweddol gyferbyn a chastell y brenin. Bod hwn yn rhywbeth symbolig felly o'r nerth roedd i'r gorllewin i Afon Hafren. Roedd codi castell Nôl Forwyn, sydd yn gastell anferth mewn gwirionedd, castell carreg. Roedd hynny yn gweiddi awdurdod Llywelyn ap Gruffydd mewn gwirionedd, yn dweud, dyma fi. Fi ydy y pen dyn yn y fan hyn. Nid castell dwy a dima oedd o bell ffordd. Ond roedd bygythiad sylweddol arall yn wynebu Llywelyn, ac roedd hwnnw'n llawer nes at adref.
roedd Llywelyn wedi clywed sybrydion am gynllwyn yn ei erbyn, a rhoddodd orchymyn i Gruffydd ap Gwenwynwyn, Tywysog de Powys, a'i fab Owain, i ddod i'w gastell newydd yn ôl Forwyn. Mewn gwrandawiad o flaen cyngor y Tywysog, cyfaddefodd y ddau i bod nhw wedi bradychu Llywelyn, ond roedd y cynllwyn yn ymestyn yn bellach nag roedd Llywelyn wedi ei sylweddoli. Roedd ei frawd ei hun hefyd yn cynllwynio'n ei erbyn. Bydd aeth yn hysbys bod Dafydd ar rhan yn y cynllwyn. A mwy na rhan yn y cynllwyn, mae prif ddiben y cynllwyn oedd disodli a lladd Llywelyn fel bod Dafydd yn cael ei ddilyn yn Dywysog Cymru. Yn hytrach na wynebu'r cyddiadau ni erbyn, mi ffodd Dafydd i Lloegr a chael ei ddilyn gan Gruffydd ap Gwenwynwyn. Cafodd y ddau loches gan Edward y cyntaf, o ganlyniad aeth Llywelyn i Bowys a meddiannu holl diroedd Gruffydd. Roedd methu sicrhau teyrngarwch Dafydd a Gruffydd yn gam gwag mawr gan Llywelyn. Mae'n amlwg erbyn heddiw fod cefnogaeth y brenin i'r ddau fradwr wedi bod yn rhan allweddol yn niriwiad perthynas Llywelyn ag Edward. Arwydd o'r diriwiad hwnnw oedd fod Llywelyn wedi gwrthod yn lân a thyngu llw o ffyddlondeb i Edward. Gwrthododd wneud hynny ar sawl achlysur, gan hyd yn oed gadw draw o seremoni goroni Edward yn abati Westminster. Ar ben hynny, cafodd darpar wraig Llywelyn, Eleanor de Montfort, i herwgipio gan Edward wrth iddi hwylio o Ffrainc i Gymru. Eleanor oedd merch Simon de Montfort, arweinydd y barwniaid yn erbyn y brenin. Roedd hyn yn achos ychwanegol dros i Llywelyn wrthod talu gwirogaeth i'r brenin. Roedd hyn yn cael ei ystyried yn sarhad dybryd. Dwi'n gweld y ddau ddyn fel dau oedd yn debyg iawn i'w gilydd, yn styfnig, yn ymwybodol iawn o'i statws. Doedd Llywelyn ddim yn gallu fforddio roi'r argraff bod o'n ildio i Edward. Hefyd, doedd Edward ddim yn gallu fforddio roi'r argraff fod o wedi ildio i Llywelyn. Cafodd Llywelyn ei gondemnio fel bradwr gan y brenin a'i esgymuno gan archesgob Caergaint. Roedd rhyfel yn anorfod. Cymerodd Edward ei amser yn paratoi. Cododd dŵr enfawr ar safle castell Llanelwedd. Heddiw, pryn mae'r teithiwr ar hyd yr A470 yn gweld olion pridd y castell y tu ôl i dair stryd fawr. Yn y Fflint yng ngogledd ddwyrain Cymru, cododd Edward gastell hyd yn oed yn fwy. Cafodd cannoedd o weithwyr eu cyflogi i godi'r adeilad ar lan afon Dyfrdwy. Mae'r safle'n yn hawdd i amddiffyn o'r tir neu o'r afon. Roedd hon yn ymgyrch gafodd ei chynllunio'n fanwl gan Edward, ac ar anterth o rhyfel, roedd 15,600 o filwyr y brenin yn ymladd yng Nghymru. Hon oedd y fyddin fwyaf a welwyd ym Mhrydain ers 1566, ac erbyn Hydref 1277 roedd Llywelyn wedi ildio i Edward a cholli'r rhyfel. Wnaeth Edward ddim dynistrio Llywelyn yn llwyr. Yn ôl cytundeb Aberconwy ar ddiwedd y rhyfel, cafodd Llywelyn gadw Gwynedd Uwch Conwy ar teitl Tywysog Cymru. Ond Edward bellach oedd yn rheoli gweddill y wlad. Roedd breuddwyd Llywelyn o gael rheoli dros dywysogaeth eang yn ymestyn dros yr rhan fwyaf o diroedd Cymru ar ben. Ar y 30 o Hydref 1278, ar ddydd Sant Edward, sef Edward Gyffeswr, nawdd Sant Brenhinoedd Lloegr,
dathlodd Llywelyn ac Eleanor de Montfort eu priodas yn eglwys gadeiriol Caerwrangon. Edward y cyntaf dalodd am y wledd, a fo hefyd roddodd y briodferch i'r tywysog. Roedd y briodas yn symbol o gitgord newydd rhwng Llywelyn ac Edward ar ôl y rhyfel cyntaf rhyngddyn nhw. Roedd y tywysog wedi talu gwrogaeth o'r diwedd a derbyn awdurdod y brenin, a bu'n ofalus i ddangos i barch at Edward o hynny ymlaen. Ond ychydig dros 4 blynedd ar ôl y dathliadau yng Nghaerwrangon, byddai pen Llywelyn wedi cael ei goroni'n sbeitlyd efo iorwg a'i osod ar bolyn yn Nhŵr Llundain. Roedd Llywelyn wedi colli llawer o ganlyniad i'r rhyfel cyntaf yn erbyn Edward yn 1277, ond collodd y cwbl ar ôl yr ail rhyfel efo Lloegr, nad Llywelyn oedd yn gyfrifol amdanio'r rhyfel hwnnw, ond ei frawd, Dafydd. Ar ôl cytundeb Aberconwy ar ddiwedd y rhyfel cyntaf, roedd Llywelyn a Dafydd wedi cymodi, ond yn wleidyddol roedd Dafydd fel cwpan mewn dŵr. Er ei fod wedi derbyn arian i adeiladu castell Caergwrle yn wobr gan y brenin am ei gefnogaeth, doedd hynny ddim yn ddigon i fodloni ei uchelgais. Efallai fod wedi gobeithio byddai'r brenin yn ei wneud yn Dywysog Cymru. Erbyn 1282, roedd Dafydd yn wr chwerw ac wedi ei ddadrithio. Ar Sul y Bloda'r flwyddyn honno, ymosododd ar gastell Penarlag. Yna rhoddodd gastell Rhyddlan dan warcha, a tua'r un pryd, cododd gwrthryfel yn y de orllewin. Mae Dafydd yn heiddi lot mwy o sylw gan haneswyr, dwi'n meddwl. Ond wrth gwrs, mae yn bwysig cofio bod Eleanor, gwraig Llywelyn, yn feichiog ar y pryd. Hollol bosib bod hi'n cario mab. Hynny yw, etifedd i Llywelyn. Roedd hyn yn newyddion drwg i Dafydd, achos Dafydd oedd yr etifedd. A tybed, os ydy hyn yn arwydd o cael, dwi ddim yn gwybod, just awgrymu hyn. Ymateb Edward oedd trefnu ymgyrch anferth yn yr haf i ddatrys problem Cymru unwaith ac am byth. Bu brwydro ffyrnig yn y berfeddwlad ac yng Nghastell Dolforwyn, cyn i fyddin Edward mewn fflyd o longa beddiannu Ynys Môn ac ysbeilio'r cyneuaf, gan amddifadu Llywelyn a'i filwyr o fwyd. Efo Llywelyn dan warchau, teithiodd John Peckham a'r chesgob Caergaint i Wynedd i gynnal trafodaethau hefo Llywelyn yn ei lys yn Abergwyngregin. Ond roedd hyn yn groes i ddymuniad Edward. Y broblem efo Peckham, doedd e ddim yn dall y Cymru. Doedd e ddim yn licio'r Cymru chwaith, mae hyn yn amlwg. Dydodd Peckham unwaith bod cyfraith Hywel dda wedi dod o'r diafol. Oherwydd hynny mae'n bosib, methiant oedd ymyraeth ar archesgob. Roedd Edward wedi rhoi cynnig i Llywelyn i ildio'n ddiamod. Pe byddai'n derbyn, yna mi fyddai'r brenin yn drigarog. Byddai'n rhoi iarllaeth yn Lloegr i Llywelyn, ar yr amod na fyddai Gwynedd byth eto yn dywysogaeth Gymreig. Gwrthododd Llywelyn y cynnig gan fyny na fydda fo'n gadael ei bobl ar drigaredd y brenin. Mae'r trafodaethau yma wedi eu cofnodi mewn llythyrau rhwng Llywelyn, Peckham ac Edward. Mae'r rhain yn dogfennau gwbl nodedig yn hanes y drydydd ganrif ar 10. Fan hyn, yn anad un lle arall, i ni'n cael tystiolaeth a tystiolaeth loyw i holl amcanion gwleidyddiaeth y Tywysogion yn y drydydd ganrif ar 10. Dyma ymdrech felly i osod yr achos genedlaethol ger bron yr eschysgob a thrwy hynny ger bron y brenin. Holl gyfiawnhad yr ymdrech i godi Tywysogaeth Cymru. Ar ôl i'r archesgob ddychwelyd at Edward oedd yn aros amdano yn ei gastell yn Rhyddlan, penderfynodd Llywelyn adael Gwynedd ac arwain ei luodd i'r canolbarth. Roedd o wedi cael cryn gefnogaeth yno yn y gorffennol. Mae'n bosib iddo gael ei hudo yno drwy dwyll, a bod y twyll hwnnw wedi ei drefnu'n bennaf gan feibion ei gefnder Roger Mortimer oedd am ennill ffafriaeth y brenin. Ond roedd gan y tywysog elynion yn nes at adra hefyd, a barnu oddi wrth eiria Brit y Tywysogion sy'n dweud. Gwnaethpwyd brad Llywelyn yn y clochdy Mangor gan ei wir ef ei hun.
cyn iddo gychwyn ar ei ymgyrch olaf. Nad ydy'r union manylion yn sicr, da ni'n gwybod i Llywelyn gael ei ladd yma yng Nghyffinia Cilmeri, ger Llanfair y Muallt, ar yr 11 o Ragfyr, 1282. Wrth iddo deithio o Wynedd i'r canolbarth, doedd o ddim yn ymwybodol bod yna fyddin o Saeson yn disgwyl amdano. Mae yna straeon Llyw wedi goroesi am farwolaeth Llywelyn, a hynny'n bennaf am ei bod wedi cael ei croniclo gan rifoedd yn ddiweddarach. Ond yr hyn sydd yn sicr ydy bod Llywelyn wedi cael ei ladd ger afon Irfon gan filwr nad oedd hyd yn oed yn gwybod ei fod wedi lladd arweinydd y Cymru. Does na ddim lle iame nad oedd Edward a'i gapteiniaid nawr wedi gosod difa Llywelyn fel nod penodol yn y rhyfel. Mae'n ymddangos bod Llywelyn wedi cael ei wahanu oddi wrth i filwyr a bod na ryw ddeunaw o bosib gydag e a dim mwy. Pwy oedd yn gyfrifol am y lladd? Eto, does na ddim sicrwydd. Yr enw oedd yn cael ei arfer gynt oedd enw Stephen Frankton. Erbyn hyn, yr enw tebycau yw gŵr yr enw Robert Body, gŵr o arglwyddiaeth Elsmer, ac mae Robert Body yn cael ei wobrwyo am ei wasanaeth yn yr rhyfel uwchben y gyflog oedd yn derbyn wrth gwrs fel milwr. Torwyd pen Llywelyn i ffwrdd a'i ddanfon at y brenin yn Llundain fel prawf fod y tywysog wedi marw. Rhoddwyd ei ben ar bicell a'i goroni'n wawdlyd gyda choron o iorwg. 15 mlynedd yn ddiweddarach, roedd y benglog yn dal yno. Mae yna wirionedd yn y stori bod nhw wedi torri ben ei ffwrdd, cario fe i dŵr Llundain, rhoi ei ddangos bod Llywelyn wedi drechu'n llwyr a bod ei fongiffau wedi cael ei gladdu yn Gwmhir. A hynny mewn tir sanctaidd ar ôl iddo fo ofyn am y ffeiriad yn ei funudau ola sy'n awgrymu bod e wedi marw mewn cyfnod o ras, mewn stad o ras fel bethau. Ac wrth gwrs mae fe neu fe ei foncyff yn ati Gwmhir hyd heddi, mae'n siŵr. I'w frawd Dafydd o Lynu Llywelyn, dim ond am 6 mis y parodd y frwydr. Fe ddisgynnodd castell Llywydd Elan i ddwylo'r brenin, gan agor Gwynedd led y pen iddo. A mi ffodd Dafydd i geisio lloches yng Nghastell y Bere ger Tywyn Meirionnydd. Castell y Bere oedd y man olaf yng Nghymru i wrth sefyll lluoedd Frenin Lloegr. Syrthiodd y castell i fyddin Edward ym mis Ebrill 1283 a chafodd Dafydd ei ddal fis yn ddiweddarach. Roedd y frwydr ar ben. Cafodd ei ddedfrydu i farwolaeth fel yr aelod olaf o hil o fradwyr yn ôl Edward, a'i ddienyddion amwythig. Ar ôl ei grogi i farwolaeth, tynwyd ei berfedd a'i llosgi, a chafodd ei gorff ei dorri'n 4 rhan a'i hanfon i 4 dinas Saesnig. Roedd tynged unig blentyn Llywelyn Gwenllian yn llai erchyll, ond yr un mor effeithiol o ran sicrhau diwedd llinach Llywelyn. Mae hi'n mynd yn ei chryd i Sempringham yn Lincolnshire, a mae yna tan bod hi marw rhywbryd yn ei 30au, 40au, yn garcharor i bob pwmpas. Y Dywysogais Gymreig, pen draw Lloegr.
Oedd na nifer y blant, credodd rhyw 7 o ferched y Dafydd, a mae 2 fab yn cael eu carcharu mewn rhyw fath o cages yn y castell ymryste. A mae'n amlwg bod y profiad wedi lladdu hysbryd nhw'n llwyr. Mae un o'n nhw pan mae byti 36 oed yn hyla llythyr y brenin i ofyn allai fe mas i ware. Wel, dyn 36 ddim yn gofyn mas i ware. Os nag yw ei brofiadau fe wedi troi y môr llipa blentynedd fel bod e ffili siarad dros ei hunan. Na'r creulondeb a ddefnyddiwyd i ddifa y teulu arglwyddiaeth y berffraw. Roedd Edward y cyntaf yn benderfynol o ddifa pob hoel a chof am deulu a llinach Llywelyn, fel bod had cyfan yn mynd ar ddifancoll. I'r bardd Gruffydd a Brynad Coch yn ei farnad enwog i Llywelyn, roedd marw'r tywysog yn ddiwedd y byd. Mae'n debyg mai cerdd farnad Gruffydd a Brynad Coch i Llywelyn ap Gruffydd ydy'r walla'r gerdd Gymraeg enwocaf a luniwyd erioed. Mae hi'n gerdd angerddol, mae hi'n gerdd ryfeddol iawn. Mae'r darn tra enwog hwnnw sydd yn uniaethu tranc Llywelyn a diwedd y byd. Yn adleisio mewn gwirionedd syniadau oedd yn gyffredin iawn yn yr oesoedd canol. Poni welwch i'r haul yn hwylaw'r awyr. Poni welwch i'r ser wedi'r syrthiaw. Poni chredwch chi i ddiw ddyniadon yn fyd. Poni welwch i'r byd wedi'r bydiaw. Efallai na fyddai pawb o'i gyd Gymru yng Ngwynedd wedi cytuno hefo Gruffydd a Brynad Coch. Wedi'r cwbl, roedd ymgais awdurdodol Llywelyn i orfodi undod gwleidyddol a ran helaeth y Gymru wedi creu llawer o raniadau a dioddefaint. Mae'n atgoffa fi o Charles de Gaulle. Dyn unig, dyn gyda gweledigaeth, a dyn yn ella'n gweld ei hun fel rhyw fath o waredwr, a dyn gyda charisma. Mae hyn yn sicr, dydodd un chroniclwr o Sais bod y Cymru wedi dilyn Llywelyn, pe baen nhw wedi cael eu clymu ato fo gyda efo glud. Wrth geisio crynhoi hanfod lle Llywelyn yn hanes Cymru, mae gyda ni fan hyn rhywbeth dim llai na'r hyn ddisgrifiodd Emrys ap Iwan fel ymreolaeth. Fe bu ar gair, a be mae'n golygu yw trefniant ar gyfer Llywodraeth Cymru sy'n dwy'n perthynas hefyd a choron Lloegr. Mae'n rhyw fath felly o ddatganoli. Fedrwn ni weld bod sefydlu'r cynulliad yng Nghaerdydd, bod iddo rhyw fath o gynsail yn y wleidyddiaeth hon yn y drydydd ganrif ar ddeg. Ond roedd lladd Llywelyn yn sicr yn ddiwedd cyfnod, gan fod y goncwest wedi dymchweld traddodiad o frenhiniaeth Gymreig oedd yn mynd yn ôl i ddyddiau ola y Rhufeiniaid ym Mhrydain. Roedd y Cymru bellach yn byw o dan drefn wleidyddol oedd yn ei ystyried nhw'n ddinasyddion eilradd. Ond os oedd y tywysog wedi marw, roedd y syniad o dywysogaeth Gymreig yn parhau. Mae'n ychydig dros ganrif cafodd ei hatgyfodi gan Owain Glyndŵr.